la struglia di non ha passato ah, la struglia di non ha passato non sai se dico è un taglio per coppia io la prendo il ladino e il ladino voglio meno perchè così no, secondo tiro fa lì vai nonno ahhh, fa male buono il piro con un po' di testa ti ricordo quando faceci questo video che lì che la cosa che diceva Salvatore come si chiamava? come si chiamava? beh ciao, io non mi toglierai mai, mi fai un brutto no vai no passaggio ottimo no vai no vai no vai no vai no vai no vai no, prendi che passo oh, abbia cing hai fatto cing vai il salino col culo prendi la arriva anche il salino in campo tutti quanti vado, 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 vado vado, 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 vado vado, vado, vado